dopi ou lé pti la, lé fine di aou kosa ou doi fèr. Tout sak ou doi fèr, lé déza préskri, mi vé dir. Si out momon lé krétien, i sava légliz tou lé dimansh, bin, aou osi, sa ral aou andan la, ke ou yèm ou pa. Si li lété in mizilman, té ral aou osi parèy, mé ou sré pa in krétien. Donk, ou kroiré sat néna pou kroir. Parske tout la bann i fine konklir, la di bann krétien i pans konmsa, i kroi konmsa. Bann mizilman i kroi konmsa, konmsa. Shakinn néna zot ti manièr. Mé ou voi, tout sé ti manièr ke nou néna la, mé sé listoir ke la donn anou sa. Sé la kiltir. Nou la répété. É kan nou répèt, nou vé fèr valoir anou, parske sé dèrièr tousa, néna tout in idéolozi, in konsèp, in dogm. Di aou, si ou sava pa légliz, ou sava an anfèr. Hein ? Di aou sa. Lot laba i di aou, i fo pa boir larak, i fo pa manz koshon, fo fé ramadan. Lot laba an Inde i di aou, i fo jené. Fo èt rèspèktié. Fo fé in pé de méditasion, in pé de yoga. Lé krétien i di aou, fé karèm. Manz pi la viann é soutien aou de tout lé sikrèri, tousa. Viv sobrèman. Sa mèm i di aou. Mé, oua, nou fé sa la, konm in tradision. Nou la pa fé sa parske nou konpran lé zafèr. Nou la fé sa parske tout la bann la répété. É tout la bann i répèt osi koman ou doi, ou fèr sa. Donk, dopi konbien de tan i dir sa ? Sa fé lontan. Apré, nou amélior in ti pé. Ou rapèl, avan, dan légliz, la, banna té fé la mès, mé le do tourné vèr le piblik. Koméla, la shanzé in ti pé, la amélioré. Mé tout lé kroiyans, sé konmsa. Nou amélior in ti pé pou mèt ali o gou de la jenès, ou voi. Banna té zoué la gitar, mintnan la amenn gitar dan légliz. Donk nou zoué in pé de gitar. Mé oua tousa la, sa sé in tradision. Sé in afèr nou la répété. Nou imazine in Dié. Nou imazine néna in afèr va vnir sov anou. Parske le dogm i prévoi sa. La di aou, si ou lé zanti, ou nora in rékonpans. Ou va pa alé an anfèr si ou lé zanti. Si ou sava la mès tou lé dimansh é ou donn la kèt, bin, ou va alé o paradi. Alé konfésé. Sa mèm banna i di aou. É shakinn dan sa kiltir néna son ti tradision konmsa. É ou koné, dopi néna lontan, konm shakinn i fé son ti zafèr de son koté, shakinn i rès dan son ti koin. Nou pé dir nou lé toléran, nou viv ansanm sur in il. Mé ou koné, dan le fon, dan le fon mèm la, nou lé pa pré pou abandonn nout ti privilèz, nout ti tradision. Voilà. É out kroiyans la, i devien in afèr vréman, ou soutien sa toultan, ou lé fine idantifié aou avèk sa. Donk, si in moun i vien rod dékoud in ti pé, parske sé sa lé zidé. Lé zidé, sé ke néna tèlman plin zidé sur la vi, sur la kroiyans, sur le Dieu, sur koman i fo fé, koman i fo pa fé, kisa i lé Dieu, koman li lé la, kosa ou doi fé. Néna in bonpé de téori. É lé téori, ou trouv sa dan liv. Banna la ékri sa, na 2000 an. Lot laba, 5000 an, la ékri sa. Koné mèm pi kisa la ékri, koman li lé la, pétèt la ariv la par mirak. Mé lé ékri. Donk, si lé ékri, la di, Bondié la ékri. Mé si ou réfléshi bien la, amoin, mi lé antrin koz in sizé vréman délika, moin, la, in. Parske sak mi di la, na poin in bonpé de moun va vouloir ékout sa. Parske zot lé tèlman anbrigadé ladan, zot i vé mèm pa antann parlé de sak zot néna, é sak zot néna, zot i vé pa romèt sa an koz. Zot i di, i fo pa douté. Parske la foi, i di, la foi, i dout pa. J'ai la foi. Je doute pas. Bondié lé la. Mé oua, tout sèt doktrine la infèkté la popilasion mondial. É tout la popilasion mondial la zamé été osi dan la guèr akoz dé, troi zidé lé diféran. Déza, kan ou ariv dan in konvèrsasion avèk in moun, OK, ou lé pa dakor, bèzman i pèt. Parske shakinn néna son lidé. Amoin, mi kroi konmsa, amoin, moin la vi ali konmsa, é tout la bann i fors l'inn si lot son lidé. Défoi, i pèt in bèzman. Mé défoi, bin, mi di, té, arèt in kou, don, nou, sa va, on est des amis, on vit ensemble. Nou revien a la rézon. Mé souvan, lé sur le bor, avèk la fièrté de sak ou la aki, la shoz ke ou néna la, lé devni krusial parske ou lé fine idantifié aou avèk sa. Donk, ou pé pa romèt sa an koz. Ou pé pa. Ou pé pa mèt tout su la tab é di, atann, alon revoir. Parske sé pa in afèr ou fé. Banna i défann aou fé sa. La di ou lé pa in bon krétien, ou lé pa in bon mizilman, ou lé pa in bon boudis. Mé la vi lé fé pou réfléshir. La vi èl-mèm, ke ou konpran pa, si ou la fé in kroiyans avèk la vi, bin, ou va pa konprann la vi. Ou va konprann sat ou la mèt an plas, sat le boukin la di aou. É ou va suiv sa a la lèt. Mé èske néna vréman in afèr pou suiv ? Èske tout sat lé iné dan shakinn d'ant nou la, nou gingn pa rod sa andan la ? Kan la di aou, yèm, ou la bezoin in moun i vien èsplik aou koman i fo ou yèm ? Di amoin. In moun i yèm, i na pa bezoin okinn doktrine, okinn métod pou èmé. Ou yèm, sé tou. Kan ou voi out zanfan, ou trap ali, ou yèm ali. Ou di pa kèl relizion ou lé. Parske si néna in afèr inivèrsèl, sé sa mèm. Mé pa avèk sa, si ou kas shové an kat, pou éséy konprann koman shakinn i voi sa, bin, ou arétra zamé. La sèl solision ke nou néna, sé ke nou lé klèr de sa é nou lé nou mèm. Mé pa in relizion, pa in moun i koné, pa in moun lé sir de li, mé in moun i shèrsh, in moun i tatonn, toultan la antrinn trouvé dan la kiriozité ke li néna, in révélasion. Kan ou rogard la rivièr i koul, kan ou rogard solèy i pèt, kan ou rogard koushé de solèy par laba, tousa i aprann aou kosa i lé la boté. Parske sa i difiz lamour. Sa i apartien pa a lamour d'in juif, d'in krétien, d'in mizilman. Non. Sa, sé kékshoz ke pèrsone i pé dir, lé amoin. Mon fason de voir lé konmsa, konmsa, konmsa. Sa, sé sèlman la tèt ki di sa. Mé sak néna vréman, lé la pou tout. É kan nou néna in idé de sak i devré y avoir, alor nou inpoz, nou dikt, nou sibzig, nou rakol, nou mèt la présion. Parske si ou mèt pa la présion, bin, ou la pèr de moun i fé pa sak ou yèm, sak i devré èt fé. Donk tout la bann i di, bin, aimez-vous les uns les autres. Mé ou koné konbien de moun i fé sa, ou ? Tout la bann i di aou, aimez-vous les uns les autres. Mé konbien i fé sa ? Pourtan, tout relizion i parl d'amour, non ? Mé èske nou koné kosa i vé dir émé ? Émé, zis émé, èt la mèm. Èm in koushé de solèy. Èm le zoizo i pran son lanvol. Èm le madam i port in sak lour, li fé pitié. Èm. Zis èm. Tousa, ou la pa bezoin de relizion pou fé sa. Ou la pa bezoin de dir ou lé fransé, ou lé amérikin, ou lé mizilman, krétien, ou koi ke se soi. Sa sé iné dan shakinn d'ant nou. Donk, alor, kosa i vé dir ? Ke nou zistifi nout lidantité kom étan krétien, mizilman, boudis. Poukoué ? Parske sé in tradision. Parske sé in afèr ke nou la apri de nos aïeux. É layé la di aou, la répèt sa, é la éséy kontrol aou. Parske ou lé meskin, ou lé égoïs, ou yèm pa, ou yèm rienk aou mèm. Donk la éséy mèt dé troi loi pou diriz aou in pé, pou konsant aou su la vèrti ke néna dan la vi. Konmsa mèm ou néna in relizion. Parske la di, si ou fé pa kom la relizion la di, bin, ou va pa avoir la rékonpans. Ou va pa èt émé de Dieu, dizon. Ou sra rejeté, ou sra pini, ou sra shatié, ou sra jijé. Pa la in afèr pou fé pèr aou sa. Èske lamour i fé pèr ? Si ou yèm in lanfan, ou fé pèr ali ? Di ali, si ou lé pa zanti, mi donn pa ou kado. Pèr Noèl i vien pa. Sé sa lamour. Donk, tout sak nou koné la, eskiz amoin pou dir aou, mé sé de la simagri. Nou lé dan la simagri d'in monn ki vé se fèr valoir pou kontrol aou. Kontrol out lidé. É i fo ou rès dan le jiron de tout sèt kiltir. Si ou sava ayèr, bin, na d'moun sra pa kontan. Ou va pèrd kamarad, ou va pèrd out famiy, ou va pèrd in afèr. Si ou fé pa sak banna i èm. É si ou shanj, di zordi moin lé krétien, moin la parti mizilman laba lé myé, oubien lot laba i di moin la parti fé yoga, lé myé ankor, moin la trouv in afèr. Poukoi nou lé konmsa ? Parske la poin pèrsone lé sir. Tout laba nou antrinn rod in afèr. É an fèt, nou lé zamé satisfé de sak nou néna. Nou néna rienk le dout. Nou koné pa kosa i vé dir émé, nou koné pa kosa i vé dir èt intèg. Parske lé fine ésplik aou partou. Parske tout la bann i di sa dopi létèrnité, de tout le tan. La di aou i fo émé, la di aou i fo èt intèg, i fo pa mantir. Bin, biensir, mé kom ou gingn pa fé sa, bin, ou na in métod. La di ou na in Bondié, fé atansion, si ou fé pa sak ou néna pou fé, bin, ou sra pini. Donk, nou lé kondisioné a devenir sak nou doi èt. É sak ou doi èt, ou gingn pa. Donk, ou fé sanblan. Dan tout relizion, lé parèy. Ou fé sanblan. Katolik i di, aimez-vous les uns les autres. Apré, pèrsone i fé. Tout la bann néna in lidé de koman zot i doi viv. Tout la bann néna in otorité odesi de zot tèt pou dir azot koman zot i doi émé. Tout la bann i kroi ke si zot i fé pa sak zot i doi fèr, bin, zot va pa gagné la rékonpans final. Sétadir, sa néna in bonpé d'moun i kroi ke apré la mor, ou nora in ti plas bien zoli a la droit de out Dié. Na in pé i pans konmsa. Sa sé lé dogm. Na in pé i di aou, ou sra avèk tout lé bèl fanm de la vi, ou sra éré. Ou sra dan le jardin d'Éden. Ou sra. Amoin, mi di aou in afèr. La vi ke néna la, lé tèr la. Sa tout néna pou viv, lé tèr la. Na poin rien i égzis apar tèr la. É si ou sava rod ayèr, sé ke ou lé in fou, ou lé ilizioné, ou lé inoptizé par tout sak ou la rakont aou, par tout sak banna la rakont aou, par tout lé promès ke ou donn aou d'atinn. Je serai bon demain. Parske moin lé méshan mintnan. Moin lé péshèr. Mé ma fé dé, troi bon zak de kontriksion é moin sra myé. I marsh pa konmsa. Domin la poin. Domin sé in afèr nou rakont anou pou gingn le tan. Parske nou vé pa viv sak néna la. Parske sak néna la, lé tro kri. Nou vé zis plézir. plézir, pou distré nout léspri. É poukoué nou vé distré nout léspri ? Poukoué tout la bann i rod la distraksion ? Bin, pou pa pans sat ou lé. Sat ou lé, sé in afèr inkapab. Sat ou lé, lé méskin. Sat ou lé, lé vil, lé avar, lé mantèr. É sat ou lé, ou vé pa voir. É akoz sa mèm ou distré aou. Ou rod in bonpé d'zafèr pou distré aou, pou pa voir kisa ou lé. É tousa lé devni nout relizion, nout fason de voir la vi, nout fason de konport anou, nout fason de filozofé, nout fason d'éskivé, de fuir la réalité pou èt avèk in afèr ki rékonfort aou. Donk, tout sak nou vé viv, sak nou atann, kan nou la rantré dan se bin de dogmatizasion ke nou néna, ladan, nou la antrinn rod in éshapatoir, in rékonfor. Parske ou di, Bondié lé bon. Nou la invant in Bondié bon, bon, lé bon, lé bon, lé konplètman bon, lé amour, lé joi, lé pé. La di, sé la k'ou doi alé. Shak foi ou révèy, rod sa, rod sa, toultan. É toultan nou la antrinn rodé. Nou viv zamé sa. Nou lé zamé la, prézan, avèk sak néna pou viv. Nou viv rienk lé zafèr nou i èmré. Nou la idéalizé la vi. Nou la di, la vi sé amour, sé joi, sé pé. Nou koné sa. Sé in imaz ke nou fabrik é nou anvoy sa dan léspoir pou dir anou fé sa. Mé léspoir, sé domin sa. É ankor in foi, mi di aou, tousa i égzis pa. Domin, la, mintnan, na poin. Yèr non pli la poin. Rienk sa, kan ou réspir tèr la, na rienk sa la vi. La vi lé la. Na poin rien d'ot ke ou pé viv. Ou pé kroir ke néna in afèr, ou pé kroir, mé la, mi di aou tout suit, sé in kroiyans. Ou pé kroir na in paradi, in zour ou va alé laba, ou sra bien. Mé tout sak néna, sé tèr la. É sé pou sa ke kan ou lé tèr la, é ke ou viv sak néna, alor ou na pi bezoin d'èt in afèr. Ou na pi bezoin d'èt avèk in étikèt. Ou lé rien ditou. Mi di aou, ou lé rien ditou. Parske in moun i èm la, li lé éfasé. Li lé éfasé. Li égzis mèm pa. Néna rienk lamour lé la. Mé si néna in moun lé la pou di mi èm, bin, d'ousa i sort se lamour la ? D'ousa i la tir sa ? Parske lamour i apartien pa a pèrsone. Lamour lé la kan nou lé pa la. Kan la poin sélui ki apèl moi, le personnage, le caractère, le dogme, la vision du futur, de comment les choses devraient être. Tout sa, sé dé zistoir. É nou trèn sa dopi lontan, marmay. Regard bien. Pran pa sak mi di pou arjan kontan. É késtionn amoin, késtionn amoin. Késtionn tout sak mi di. Parske si ou késtionn pa, si ou kroi lé zafèr zis kom li lé, épi ou lé la kom in fanatik, ou la. Parske out tèt, ou lé anbarké par out tèt, par tout lé mémoir, lé konklizion ke ou la fé, é ou poz pi out késtion. Sa vé dir ke ou aprann pi rien. Ou la fé de la vi in kroiyans. É la vi, sé pa in kroiyans. La vi, sé kékshoz ke ou viv. Na poin rien pou kroir. Sé in afèr ki émèrz dopi le pli profon de ou. La ou na poin zidé, na poin kroiyans, néna zis le sakré. Sé kékshoz de divin dèrièr tèr la. Ou la pa bezoin konèt kosa i lé sa. Ou la zis bezoin de lès ali travèrs aou. Mé pou lès sé zafèr travèrs aou, bin, i fo ou lé vid. Ou lé vidé de tout sat ou pans, de tout sat ou néna dan out tèt. Parske si ou lé pa vidé, sak ou nora, sé sak ou pans. Bin, ma fine di aou sa, non ? Ou pans, donk ou lé. Biensir, parske ou lé idantifié avèk sat ou pans. Donk, ou lé out relizion. Ou lé out léta d'éspri. Ou lé out kroiyans. Parske tout sa, se son dé pansé ke nou néna. É nou lé atashé a sa. Parske sa, i donn aou in rékonfor. É in rékonfor, ladan, néna plin d'ilizion. Dopi konbien d'tan ou atann Bondié pou vnir sov aou ? Konbien d'tan ? Apré, ou néna in bonpé d'èkspérians. Ou di, ah oui, mais moi j'ai eu une expérience de Dieu. Mais l'expérience de Dieu, regard bien kosa out tèt i fé avèk ou. Parske néna in bonpé d'moun, i lès azot anbarké par zot tèt, par sat zot i imazine, é ou kroi tèlman lé zafèr ke lé zafèr i aparé dovan ou. Akoz, kan ou lé krétien, ou voi Vièrz Mari dan grot. Mé si ou lé in Indien laba, ou voi Vièrz Mari dan grot, ou voi Shiva. Ou voi pa Vièrz Mari. Parske sa, sé out kiltir. Sé sa, ou la mémorizé. Ou la apri. É apré, ou répèt. É ou fé kroir demoun ke sa lé vré. É kisa ki fé kroir demoun ke sa lé vré ? Bin, sé out tèt, out pansé. Out pansé i donn aou la sèrtitid ke lé vré. Mé an fèt, si ou lé onèt avèk ou mèm, mé vréman onèt, parske la, i fo ou lé onèt, konplètman, konplètman onèt. I fo k'ou koné koman i fo fèr pou regard lé zafèr avèk in gran sinsérité. Si ou la pa vi sa avèk sinsérité la, ou va fé bèrn aou. Ou sra bèrné. Parske tout la bann la fini di sa dopi tèlman lontan. Va dir, ou néna in zafèr va vnir sov aou. Néna in zafèr, i apèl Bondié, va vnir donn aou tout lamour ou la bezoin, ou lé maléré, ou soufr. Mé va vnir sov aou. Domin, kan sa, kan i vien sov aou ? Kan ou lé fini mor, i sèrv pi a rien. Kan sa i vien sov aou ? Kan ou lé fini épuiz aou, kan ou lé fini détruir tout la planèt avèk out gèr, avèk out dispit é tousa, la, va vnir sov aou. Na poin pèrsone pou sové. Sé aou de regard aou é de voir ke ou lé antrin rakont aou dé zistoir. Parske ou vé kontinié ankor se ti vi la. Se ti vi avèk plézir ke ou néna, lé privilèz ke ou néna. Koman ou pé konsidèr abandone sa ? Parske sé sak i pas kan ou yèm. Kan ou yèm, i fo ou abandone. I fo ou renons la vi ke ou néna. Parske la vi ke ou néna la, ke ou vé gagné, ke ou vé mèt an plas la, mé sa, i anpèsh aou d'èt lib. I anpèsh aou d'èt sak ou lé, pou de vré. Parske la vi ke ou vé mèt an plas, sé in afèr ou invant, é ou va idantifié aou a sa. Ou va dir, moin sé in bon krétien, moin sé in bon mizilman, moin sé in bon papa, moin sé in bone mèr de fami. Moin la su élèv mé zanfan. Moin la su donn azot tout sa zot lavé bezoin. Mé koi ou la doné ? Ou la donn azot in relizion ? Ou la di azot, alé asiz si le ban de légliz laba, ékout bien ? Sé sa ou la donn azot ? Ou la format azot, oui. Ou di out zanfan lé zanti mintnan ? Kèl zanti ? Nou rakont anou tro zistoir. Na poin de zanti, na poin de vilin, na zis in moun anfas de ou. I rakont pa out zistoir. É le moun anfas de ou la, bin sé ou mèm. Na poin lézot, néna rienk nou. Amoin la, sa sé in pèrsonaz ke nou la kiltivé pou fé kroir anou ke néna in rol pou zoué. Donk nou zoué in rol. É le rol ke nou néna, nou mont demoun koman demoun i doi èt. Nou zoué in rol. Nou fé sanblan é nou di demoun sé konmsa k'i fo èt. Voilà, moin mi yèm. Ma parti donn larzan bann pov laba. La di, ou fé konmsa. Mé tout la bann i fé sanblan. La pa di yèm la. La, néna in rol pou fé valoir aou devan lézot. Lé dir sat mi di, mi konpran aou. Lé pa fasil pou antann tousa. Kan ou lé fine bèrn ladan, dopi konbien d'tan, dopi, pa sèlman dopi out lanfans, mé dopi lontan, lontan, out léspri lé la, out léspri lé vié sa. In afèr i sort de loin, de loin, de loin. La fine ramas tout sé zistoir la. É ou trèn sa ankor zordi. É ou donn sa ankor out zénérasion. Parske sé zafèr i rékonfort aou. Parske ou lé anfas d'in afèr lé tro vilin é ou vé pa regardé tout légoism. Donk ou kashèt tousa. Ou mont demoun koman sa doi èt. Ou mont demoun koman lé shoz devré se fèr. Na pa pèrsone i fé. É la, mi di aou, tout sé zistoir ke nou fé pou viv de sèt manièr la, la antrinn tué nout relasion, nout viv ansanm, nout antant, nout amitié. Lé antrinn tué tousa. Parske nou méfi anou. Parske koméla i di aou i yèm aou, a kondision d'in afèr pou gagné. Konpran ? Ou la tir sa ousa ? Dan légliz ? Shé mizilman laba ? Ousa ou la tir sa ? Mi yèm aou a kondision ke. Ou pé bien réfléshir. Ou bien réfléshir, ou. Réfléshi pou ou mèm. Kisa la di aou sa ? Èske sé ou ? Ou vréman ou mèm ? Aou gingn di aou in afèr konmsa ? Oubien sé tout léritaz, lé konklizion ke ou la fine fé, ke tout la bann la fini fé ? Sa in ti kit sa mèr, koz pa èk li. Donk, ou yèm a kondision ke lé shoz lé a out gou, a kondision ou gingn in afèr dedan. Mé sé pa sa la vi. Sa sé in afèr nou la invanté. Sé la kiltir. Sé la mémoir ki se répèt. É la, moin antrinn di aou, tout sa ou koné, tout sa ou kroi, lé parèy. Ou kroi a in afèr ke ou la invanté pou santi aou bien. Parske kan ou kour, ou gingn kout kogn, é apré ou kri, « Seigneur Jésus, Seigneur, sauve-moi », bin, i rékonfort aou, sa. Hein ? I rékonfort. Zis le fé de savoir ke, ah, nora in afèr in zour va vnir sov amoin parske la, moin lé pa bien. Mé èske lé vni sov aou ? La soufrans, sé aou mèm la fé. De galé dan shemin ke ou la gingn kout kogn avèk. Ou la marsh tèr la, ou la gingn kout kogn. Kisa lé responsab ? Bondié ? Bondié lé responsab ? Non, sé ou mèm. Sé out vi. É ou viv sa, avèk sa ou néna. Sa ou viv, ébin, i fo ou pran la responsabilité de sa. Sé sèlman kan nou va pran la responsabilité de sak nou lé, nou va rogard an fas la lédèr ke nou lé, nou va aksèpté ke sé konmsa. É nou va pa éséy fé kroir demoun in ot zafèr. Sé alor ke ou va pran tout responsabilité. É a se moman-la, ou la pi bezoin de kroiyans. Ou la zis bezoin èt rasionèl, onèt, droit. Pou sa, ou la pa bezoin mèt in étikèt si ou.